សូមគោរពនិងជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំសូមធ្វើបទបង្ហាញ/រីវីវអំពីទូរស័ព្ទមួយប្រភេទទៀតគឺចេញពីក្រុមហ៊ុន Realme ហើយនេះគឺជា Realme 9 Pro Plus Free Fire Edition 5G ឈ្មោះវែងមែនតែម្ដង បាទតាមពិតទៅខ្ញុំអត់ចង់ធ្វើទេវីដេអូមួយនេះណាដោយសារតែខ្ញុំបានធ្វើអំពីវារួចទៅហើយបាទអញ្ចឹងនេះគឺជា Realme 9 Pro Plus 5G សុទ្ធសាធតែម្ដងគ្រាន់តែខុសគ្នាតិចតួចពាក់ព័ន្ធទៅនឹងគេហៅថាសិល្បៈនៃការដាក់ពណ៌នៅខាងក្រោយតែទៅលើការ design ទូទៅហ្នឹងគឺថាវាអត់មានអីខុសគ្នាចេញពី Realme 9 Pro Plus ទេប៉ុន្តែថាវាជា edition ដែលគេសហការជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Free Fire សម្រាប់បងប្អូនដែលចូលចិត្តលេងហ្គេម Free Fire អញ្ចឹងអាមួយនេះវា optimize បានល្អចំពោះរូបរាងរបស់វាវាតូចស្អាតចាប់កាន់ពេញដៃល្អហើយក៏ដូចជាសិល្បៈនៃការ design ខាងក្រៅហ្នឹងគឺថាវារៀងអំណាចមែនទែនបើសិនជាបងប្អូនមើលទៅហើយនេះគឺជាចំណុចដែលទាក់ទាញបំផុតតែម្ដងដែលវាខុសគ្នាចេញពី Realme 9 Pro Plus ធម្មតាខ្ញុំមិនសូវពិនពណ៌នីអំពីរូបរាងសន្ថាននៃទូរស័ព្ទទេខ្ញុំនិយាយតែត្រង់ៗអញ្ចឹងបងប្អូនទៅនិយាយខ្លួនឯងទៅណារាយរាប់ខ្លួនឯងទៅណាសរសេរ script និយាយទៅប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនថាវាខុសគ្នាកន្លែងហ្នឹងហើយបើសិនជាតម្លៃវាដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងគួរតែពិចារណាអា Free Fire edition នេះទៅនៅផ្នែកខាងក្នុងនៃទូរស័ព្ទដៃមួយនេះត្រូវបានរត់ជាមួយនឹងDimensity 925G បាទអញ្ចឹងវាក៏មានRAM 8GB ក្នុងនឹងផងដែរជាមួយនឹងអង្គទុកទិន្នន័យនៅក្នុងម៉ាស៊ីនហ្នឹង 128GB ហើយយើងអាចធ្វើការថែម memory បានទេប៉ុន្តែយើងអាចធ្វើការប្រើ SIM 2 បានហើយវា support ជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យា 5G ដោយខ្ញុមនិយាយប្រាប់បងប្អូនមិនអញ្ចឹងម៉ាស៊ីនមួយនេះវាជាម៉ាស៊ីនស៊េរីធុនកណ្ដាលទេប៉ុន្តែគាត់ថាវាធុនកណ្ដាលស៊េរីលើបន្តិចតែយ៉ាងណាក៏ដោយវាក៏មិនទាន់អាច ខ្លាំង ដូច ពួក Dimensity 8100 ឬក៏ 9000 ឯដែរបាទអញ្ចឹងម៉ាស៊ីនហ្នឹងគឺលម្អបពុះស្នាប់ដល់កិន 778 និយាយទៅគឺល្បីល្បាញហ្នឹងឯងបាទអញ្ចឹងមកការប្រើប្រាស់របស់យើងទូទៅហ្នឹងវាអត់ចោលជាបញ្ហាទេការលេងហ្គេមហ្នឹងក៏វាធ្វើបានល្អផងដែរមិនថាកុំថាឡើយតែ Free Fire ដែលជាហ្គេមដែលអប្តីម៉ាយជាមួយនឹងទូរស័ព្ទដៃនេះណាទោះបីជាយើងរត់ PUBG ក៏វាលេងបានល្អបាទអញ្ចឹងសរុបទៅផ្នែក performance របស់វាក្នុងការលេងហ្គេមរបស់យើងវាពិតជាមិនចោលជាបញ្ហាទេចំពោះ Ekran របស់វាមានទំហំ 6.4 inch ជាមួយនឹងកម្រិតបង្ហាញ បានត្រឹម Full HD Plus ហើយវាក៏ refresh បានត្រឹម 90 Hz ផងដែរ 90 Hz ប្រសើរជាង 60 Hz បាទអញ្ចឹងវាការប៉ះបញ្ជាផ្សាយនឹងគឺវា smooth រអិល បានល្អគួរសម វាអាចថាខុសតិចតួចចេញពី 120Hz ណាប៉ុន្តែគឺវា smooth ណាស់តែហើយប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែអ្វីដែលពិសេសហ្នឹងគឺថាវារត់ជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យាអេក្រង់ដែលបងប៉ុន ស្រឡាញ់ណាបាទអញ្ចឹងគឺ AMOLED បាទអញ្ចឹងការបង្ហាញពណ៌ហ្នឹងគឺវាភ្លឺល្អវា contrast ល្អវាបង្ហាញពណ៌ចេញមកហ្នឹងគឺវា colorful ល្អមែនតែម្ដងជាចំណុចដែលវា highlight ប្រសើរជាងទូរស័ព្ទផ្សេងៗ ប្រសើរជាង Poco ដូចខ្ញុំបាន review សំមិញណា Poco X4 GT អានោះគឺប្រើបច្ចេកវិទ្យា អេក្រង់ IPS LCD ប៉ុន្តែវា 144Hz អញ្ចឹងបងប្អូនចូលចិត្តកន្លែងណាប៉ុន្តែបើថា 90Hz គឺជាចំណុច okay ដែរណា AMOLED ហ្នឹងគឺ okay មួយទៀតហើយអេក្រង់វិញហ្នឹងគឺវាលាតពេញបានស្អាតមែនតែម្ដង ប៉ុន្តែគាត់ថាវាធ្វើអត់សូវស្មើខាងក្រោមហ្នឹងឈិនវារៀងក្រាស់បន្តិចខាងលើគឺតូចស្អាតមែនតែម្ដងនិយាយទៅអេក្រង់វាគឺល្អបងប្អូនណា AMOLED ដូចខ្ញុំបានញ៉ាំអញ្ចឹង 90Hz ហើយវា 6.4 inch បាទធំស្អាតក្នុងការមើលវីដេអូរបស់យើងណាលេងហ្គេមក៏ដូចក៏មកល្អដែរប៉ុណ្ណឹងហើយក៏ដូចជាការ design វា ប្លែក ខុសគេវាចម្លែក ខុសគេហ្នឹងទៅវាជាទូរស័ព្ទដ៏គួរឲ្យទាក់ទាញមួយផងដែរ ហើយនៅពីលើអេក្រង់នឹងវាក៏ភ្ជាប់មកនឹងជាមួយនឹងប្រព័ន្ធដោះសោនៅលើអេក្រង់នឹងតែម្ដងដែលគេហៅថាណា on display fingerprint scanner នោះដែលវាទំនើបជាងទូរស័ព្ទផ្សេងៗដែលប្រើនៅខាងគៀនឬក៏ខាងក្រោយអញ្ចឹងទៅហើយចំពោះ UI របស់វាបើអញ្ចឹងវារត់ជាមួយនឹង Android 12 ឥឡូវនេះចំនួន version Android របស់វាជាមួយនឹង Realme UI បើអញ្ចឹង Realme UI នឹងគឺជា Color OS ទេជារបស់ Oppo ណាគាត់ថា rebranded ដូចប៉ុន្តែនេះគឺជា Color OS សុទ្ធសាធតែម្ដងប៉ុន្តែគាត់ថា Realme ធ្វើការ tweak តិចតួចធ្វើការកែច្នៃតិចតួចអញ្ចឹងទៅលើ icon របស់វាទៅលើ control center នៅខាងលើនេះ navigation bar អញ្ចឹងទៅវាមានសភាពខុសគ្នាតិចប៉ុន្តែ core ខាងក្នុងហ្នឹងគឺជា color OS សុទ្ធសាធតែម្ដងនិយាយដល់ camera របស់វានៅខាងក្រោយនេះមាន 3 គ្រាប់ដោយ lens goal របស់វានឹងមានទំហំ 50 megapixel ហើយវាត្រូវបានប្រើជាមួយនឹង Sony IMX766 ដែលជា sensor ដ៏ល្បីដែលមាននៅលើ OnePlus 9 Pro
có đôi chi Oppo Find X3 Pro chỉ đạo bản dân sensor nâng cư lộ nên cư chiêu chấm lệch marketing đã cầm hôn Oppo xâm tục cầm hôn Realme kê thuộc cả promote tu rửa sạp đại mỗi nì và Realme 9 Pro Plus 5G dân là tập hợp đã phải lên trên cho mỗi nhân viên nâng cư vì lộ của xong bọn bọn mà mình lộ của xong tới bật tha thốt rụp nâng cư tha vì lộ bản dân cư cử lơ trên nâng cư xa phiếp cho bản nâng có lộ đại hay nói một việc có khăn tiết là tu rửa sạp đại mỗi nâng khiêm xong rất xa hai việc có ai thức cả thốt 4K video cho mỗi nâng bật bọn tục nâng EIS bọn đại bản dân cả thốt video phổ dân nâng vì đầm nâng bàn lộ hay phiếp cho bản này video phổ dân cư đôi tên nâng rụp phiếp chẳng bọn bọn bản dân vì thư bàn lộ dùng tên lơ ca chạp rụp phiếp mình thả video mình thả rụp thốt tế tiếng portrait mode tiếng night mode vì nâng cư tham mà tập tù dọc bàn hai lần tìm pin nâng cư mình tầm hôm 8 megapixel bản chân chỉ lên xâm lập thức cả thọt phong tự lý ọt miền telephoto lens ấy tế nhưng vì phần rụp hiếp chân mình nâng mà là mồm hay vì thọt bàn tầm đọc 8 sập tại bật nó chung mình nâng lên 8 megapixel bởi vì nè lên chân cơ mình tầm hôm 2 megapixel chỉ lên xâm lập thức cả thọt phong kỳ kỳ đá kỳ hai tham macro nụ bản chân mình bày cọp nạc hàng cao ấy nâng khám mốc này mình tầm hôm 16 megapixel xâm lập thức cả thọt selfie hay vì thọt video bàn tầm tầm đọc 8 sập phong đài ọt bàn 4K ấy tì ấy từ lời quân ở phía rụp phía bởi vì nâng cư viên mà là mộm tầm bất tư ạ chụp nội camera nâng khiêm bàn lòng ớt nâng khăn ông video Realme 9 Pro Plus bọc khiêm hói và xin dịp bông bồn một toàn bàn mờ tế và tập lập từ khỏi với mờ tầng ná khiêm nâng đạt lý nhạc khăn cao bàn dân vì ớt mình ếch khóc nế tế từ lời camera bảo vệ tiền khăn mốc tên khăn cao tiền phía chụp bàn nâng cư khiêm bàn dây khăn ông ok, bản chân là lâu dương một tôn dây ông speaker bảo vệ vì miền speaker bị crop hay vì bản chân xâm lý mà nó cứ chỉ bài studio speaker màu bản chân lưu lộ mình tên từ lời speaker bảo vệ lâu dương thuộc cả tên tích ai bóng bốn sạp từ lời con đập hiếp xâm lý bảo vệ vì miền stereo speaker bạn chơi chạy play bạn lưu là mình tên hay detail nó có lọ đáy là lời con phía xong lấy nhé bạn dân ca sát cho mình bọc bóng vô nâng cứ bật chỉ ai mình tên xong rạp tầm hôm thông mô bọc vì miền tầm hôm 4.500mAh hay vì cái ai thức ca sát bàn ra hộ đọc tới 60W phòng đáy từ lưu là bướn nấy bật chạy kẹo chỉ sát ra bọc vì bạn dân từ lưu speak thông mô bọc vì bật chỉ lọ của xóm bạn dân vì sát bàn lươn lọ hay thông mô bên nâng có việc cần bàn lọ của xóm phòng đáy chỉ muốn nâng tầm hôm 4.500mAh để khiêm bàn giấy bị kháng lửa ở mạnh mạnh này. Bạn dân kia bên nâng tiết mình ở với để khiêm trong này giấy. Mình miên ấy tế đối chứ ở hai bông bốn. Bạn dân ở với để bị xét từ lưu tư đồ sắp đầy mà nế cứ xâm rạp bông bốn đa chân nhẹ lên Free Fire ở tại bản nọc. Vì mình men chi tư đồ sắp đây là ô phốt lên tế không cả lên game Free Fire. Bạn còn tháp bông bốn nhẹ lên tới còn là những bàn Free Fire logo nó kháng cao này. Bạn ta từ lúc bắt bị sao này càng lên game phổ viên nâng từ lúc game Free Fire nâng nâng vì mình mình ấy đại thao vì lo chiên tu rửa sạp đại thêm xe thì nâng không còn chọc thả về cả bản nâng nâng và thả cho mỗi nâng Poco HC Pro đôi khi thì từ lúc cả optimization thêm xe không còn lên game Free Fire hay game thêm xe nâng có vì lên bàn lo đại chẳng mấy đại bóng bôn cô ta bị chả ra từ lúc vì nâng cứ thả từ lúc style này càng ra chân một khẳng cao này hay bóng bôn có chi fan Realme phong đại chẳng hạn nha bà sân chị bóng bồn cho chất Realme hay bóng bồn cho chất style design bài này dùng cần theo vì có chi tiêu sắp em phòng đài hay tờ lại với nâng khiếm đạn lụ chôn cứ thu mình tên bây rồi chiêng tên á đôi tình năng ai giờ đi thua mà đàn chàng bóng bồn hay tờ lưu spec bởi vì bản năng cả linh kèm những bàn lộ hai bàn ảnh càng ôm ở lật tiết nè phải chi xìm pi sạc lươn giấy tư spec vì bà dương cất mũi tờ lại với tức vì có em đại ta bóng bồn dương check đại ta ớt cháu chế bánh hạ tì ok, bản chân này cứ chỉ ở với để khiêm trang trai trầm lệ. Bản chân này mình chỉ bỏ đại Realme sponsor thế, cứ chỉ là bỏ đại nhóm tên nhộp một thuộc cả bằng hàng chục bóng bồn tại đó. Tại sao tại vì play hay không khơi thẻ ở toàn miền khăm ai dương thừa bị vì tiền chẳng hạn khi nhóm cọ nhộp vì mà thừa tại mà đó. Bà khen lô bóng bồn chào vào rom ấy nè. Tại tàu mau chat mau telegram khiêm miền facebook khiêm miền complete follow page phong nè. Bản thân chỉ bóng bồn đó không facebook hay nè anh ấy complete cho subscribe phong bà. Ok. Bye-bye.